Вӗсен ӗҫӗ хӗлле уйрӑмах йывӑр. Шупашкарти Мускав районӗнче Чи лайӑх дворник конкурса пӗтӗмлетрӗҫ. Ҫак ята тивӗҫессишӗн ҫуртсене пӑхса тӑракан тӑхӑр компанирен заявка панӑ. Ҫӗнтерӳҫӗсемпе Диана Иванова паллаштарать. Галина Ефимова картиш тирпейлессипе улттӑмӗш ҫул тӑрӑшать. Ирхи тӑваттӑра тӑрса Чернышевский урамӗнчи 34-мӗш ҫурт таврашне тасатма васкать. Ҫынсем вӑранса тухиччен подъездсен умне сукмаксене юртан хырать. Унччен Галина Германовна 33 ҫул Етӗрне районӗнчи потребительсен пӗрлешӗвӗнче вӑй хунӑ. Ӗҫсӗр пӗрре те ларма хӑнӑхман, тет. Ман ӗҫе хисеплеҫҫӗ, хаклаҫҫӗ, подъездсене таса тытаҫҫӗ, тӑрӑшаҫҫӗ хӑйсен подъезда таса тытма. Вӗсен ырӑ тав сӑмахӗсем мана хавхаланса хастар ӗҫлеме вӑй-хал парса тӑраҫҫӗ. Кунта пурӑнакансем чӑн та Галина Германовнӑн ӗҫӗпе кӑмӑллӑ. Питӗ лайӑх ӗҫлет. Кун пек лайӑх уборщица пирӗн миҫе ҫул пурӑнса та пулман кун пекки пӗрремӗш уборщица. Яланах таса ҫакӑн пек Ҫӗрле те кӑнтӑрла та выходнойра та кашни кун яланах ӗҫлет. Я в дворником ӗҫлеп. Ҫав пек хӗрарӑма курма теп. Мана йывӑр, мужика йывӑр. Домра пирӗн никам та хирӗҫ каламасть. Урӑх мӗн кирлӗ? Тап-таса тытать, мӗн тӑвать. Тӑрӑшни ахаль мар иккен. Галина Германовна Мускав районӗнчи кӑрлач уйӑхӗнчи чи лайӑх дворник ята тивӗҫрӗ. Ӑна ҫакна ҫирӗплетекен диплом тата чечек ҫыххи парса саламларӗҫ. Тӗп парне вара 20 пин тенкӗ преми. Яланах ӗҫне хӑйӗнне тирпейлӗ тӑвать. Подъездсенче яланах таса. Ҫынсем ырӑ сӑмахсем анчах калаҫҫӗ. Тротуарсем ун яланах таса. Машина ҫӳрекен ҫулсем яланах таса. Ун ӗҫӗпе эпир питӗ кӑмӑллӑ. Ҫакӑн пек дворниксем пулсассӑн пирӗн хулара тата та аванрах пулатчӗ. Камал компанире тӑрӑшакан Эльвира Алексеева та лайӑххисен шутӗнче. Вӑл конкурсра виҫҫӗмӗш вырӑна тата 10 000 тенкӗ тивӗҫме пултарчӗ. Эльвира Николаевна 11 ҫул граждан урамӗнчи 109-мӗш ҫуртӑн пӗрремӗш корпусне тасалӑхра тытать. Дворниксен ӗҫӗ пӗрре те ҫӑмӑл мар. Юр ҫунӑ вӑхӑтра уйрӑмах йывӑр килет. Апла пулин те Эльвира Алексеева ӳпкелешмест. Ку вӑл хӑйне май физкультура тесе шӳтлет. Кунта ӗҫлесе кайсан эп хама чӑнах та лайӑх туятӑп. Пӗр уҫӑ сывлӑш, ҫавӑнпа эп ӗҫлеме тӑрӑшатӑп пока халь. Вӑй пур ҫитнӗ таран ӗҫлесшӗн-ха. Халь эп миҫе ҫул ӗҫлеп, мана никам та усал сӑмахпа, ну, никам та каламан. Пурте ырӑ сӑмахпа калаҫҫӗ, пурте тепӗр чух хӗрхенеҫҫӗ те. Пулать ун пекки те. Иккӗмӗш вырӑнта Павлов Мичман урамӗнчи улттӑмӗшпе саккӑрмӗш ҫуртсене пӑхса тӑракан Андрей Федотов. Ӑна 15 000 тенкӗ парса хавхалантарӗҫ. Чи лайӑх дворниксене суйланӑ чухне комисси лаптӑксене мӗнле тасатнине тӗрӗслет, пурӑнакансен шухӑш-кӑмӑлне те шута илет. Ҫак конкурса тӗп хулара 2016-мӗш ҫултанпа рабочи профессин сумлӑхне ӳстерес, хӗллехи вӑхӑтра картишсене тасалӑхра тытас тӗллевпе ирттереҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Диана Иванова, Виктор Степанов.